Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tama-tama lebbi kuanrengnge silessureng sellekku hadir. Sitinaja sipaima ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi raja kosangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge to pakkamasena, nato pada engka siki naputu pole ri amate biccuta. Natu sipulu-pulu ri wettu subue, tentunna pada engkaki pasilennerengngi pakkasiwiatta. De'gaga katta sangadinna pada engkaki purennui riona Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi napurioki nawereng asalamakeng ri lino, pakkotoparo napurio tokki nawereng asalamakeng ri sri munrinna, insyaallah. Makkotoparo paimeng massalawa'ki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pada ibere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mammagi-magi nasaba engkata makkaciori Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nawerengngi Puang Allah Ta'ala denre ro assalamakengngi ri dua wanua. Sininna tama-tama lebbi kumaneng rangnge silessureng sellekku engka hadir. Alhamdulillah, tenri seddi wettue engka siki okko cappa'na uleng Zulhijjah. Tumelo sitama ri siddi ompona Muharram. Bettuanna aga tenri seddi wettue melo sitasselle taungnge. Iyatu ko tasselle taungnge secara otomatis engka titu tattamba umuru'e. Iyako tattambai umuru'e secara tidak langsung engka tokkitu kurangi umuru'e, kurangi jate monro linoe, namacawe amatengengnge. Ah, itu rumusnya sininna tama-tama lebbiku. Iyako tattambai umuru'e, kurangi jate, macawe iya amatengengnge. Makanya sininna tama-tama lebbiku maneng rengnge susellekku engka hadir. Nasaba ipahangi mappakkoro, parellu ipassedia-sedia alewe. Pada-pada toha iya engkae simata naparingngerangki Puang Allah Ta'ala, natampaki Puang Allah Ta'ala idi manenna tau mateppe kada Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." E sininna tau mateppe e pada mitauki mennari Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Pada taperhatikangngi aleta, pada taparesse aleta, kada bokong aga na kira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala baja sangedinna, sebab mau tidak mau, suka atau tidak suka, kita semua adalah cama manengngi. Aga pasiasa cama ku? Calon mati. Kita semua adalah cama, calon mati. Iya. Jadi beda tu cama, Bu, calon mati siba calon jamaah haji. Ya ko calon jamaah haji tu mendaftar pajolo, ya ko calon mati namu de tu mendaftar. Iya. Engka manenni pura nasuka Puang Allah Ta'ala. Makanya parellu iparessa-ressa alewe. Aja natutuo silolona, laba bawang umuru e temmakkeguna, parellu iparessa alewe. Iya. Aganna iparessa? Sininna tama-tama lebbiku. Iparessai umuru e. Iparessai iye arepperengnge ri Puang Allah Ta'ala. Makkada sejauh mana kita sudah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyaro salama ini nawerengngi umuru Puang Allah Ta'ala, arepperetta ri Puang Allah Ta'ala, apakah penne macoa umuru e, penne mareppeki ri Puang Allah Ta'ala, atau penne macoa umuru, penne mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala? Iya garo nawerengngi Puang Allah Ta'ala umuru, penne mega umuru, penne mega amala ipigau, atau ga penne mega dosa ipigau? Iya, iya ko engka moi reke-reke makkoro sininna tomatoa malebbiku, de natutuo silolona. Inaro yaseng tau macca tuo iya engkae simata maringngerangi alisungenna ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya, makanya sininna tomatoa malebbiku, ri tujunna iyehe amalae, macawe ini tamai lalenna uleng Muharram. Iya, jadi engka tu amala makessing naparentangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna uleng Muharram. Iya, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus siyami ba'da Ramadan," sikessi-kessinna puasa ri monri purana uleng Ramalang, iyanaritu syahrullahil Muharram, iyanaritu uleng Muharram, puasai lalenna uleng Muharram. Jadi, iyanaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, makkedai ri gurutta tau panrita, itu tidak terikat dengan makkeda esso aganna uleng Ramalang, sininna uleng Muharram. Makessing maneng yonri mappuasa. Itu disunnahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi engka si yang lebih afdal lagi ri lalenna iro uleng Muharram. Tegana iro yang lebih afdal lagi, iyanaritu 10 Muharram. Yarega kita biasa katakan sebagai hari Asyura. Iya, itu hari Asyura. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yukaffirus sanatal madiyah." Iyaro narekko yappuasangi 10-na Muharram, makanya Nabitta pada-pada iyako, aga senna lolongi appalang, naddampengi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala sitaung labe'e. Beda kemarin puasa kita di hari Arafah. Ya puasata tu ri wettunna esso Arafah, engka itu appalanna iyanaritu yaddampengi dosa sitaung labe'e sibawa sitaung mangoloe. Yako iye 10 umpona Muharram matu, iko idapi mappuasa, iyanaritu decenna, engkai yaddampengi dosa-dosata mappura laloi selama 1 tahun. Naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro nappuasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettunna mopo ko Mekkah. Wettunna ko Mekkah mappuasa Asyura Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sininna tomatoa malebbiku, wettunna mallekka dapura Nabitta sallallahu alaihi wasallam pole ko Mekkah ke tanah Madinah, siruntu siddi Yahudi. Engka ti mappuasa ko essona 10 Muharram, hari Asyura. Makkutanai, makkedai, "Magi je tu tamappuasa 10 umpona Muharram?" Nakkeda Yahudie, iyaro ampai mappuasaki 10 umpona Muharram, nasaba untuk menghormati essona asalamakenna Nabi Musa dari jarang Fir'aun. Iya, iyaro ampai nappuasa so, ilalenna atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya ko iko hormati Nabi Musa nasaba salama'i 10 umpona Muharram, lebbi pa iya hormati, gangkanna okkoni ro wettu-wettunna mallekka dapura Nabitta dari tanah Mekah ke tanah Madinah, ke Madinah, naparentanni lao ri umma'na, iyaro wettunna sebelumna Nabitta mi bawa jamai, tapi wettunna pura nangkalinga Yahudi, naparentanni lao ko umma'na, idi maneng untuk mappuasangi 10 ompona Muharram. Tetapi untuk membedakan puasa kita dengan puasa orang Yahudi, natambaiwi Nabitta makkeda, "Appuasatti 9 ompona Muharram, yaseng puasa Tasu'a." Iya. Makanya sininna tama-tama labbiku, sarekkoammengngi aja ki yaseng kadiu-diu. Iya. Aja nai adiu riero Yahudi. Tetapi sininna tama-tama labbiku, makanya ri guru tu tau panrita. Ada juga yang berpendapat 9, 10, 11. Yako de nairapi 9, 10, 10, 11 bisa. Yako de nairapi 10, 9, 10, 11, 9, 10. Yako de nairapi 9 dan 11, namo 10 mi. Iya. Yako de si nairapi ro 10 e, pa engka tu tau de nulle kasi mappuasa aja tona. Iya, tona marigaga. Hukumnya adalah sunnah muakkad. Tetapi sininna tama-tama labbiku maneng rangi susah kong ke hadir. Parellu ipahang, makkeda iyaro puasa Asyura, wettunna iye, pura nangkalinga Yahudi, nawajikang Nabitta sallallahu alaihi wasallam iro wettue. Yapparelluang ero wettu puasa Asyura, bettuanna aga madosai sellengnge wettu ero yakko de nappuasa 10 Muharram. Tetapi nonno i parentana puasa Ramalang, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Sininna tau mateppe'e, iwajikangngi mennang pada mappuasa. Berubai hukunna iyaro denre puasa Asyura dari wajib menjadi sunnah muakkad, artinya apa? Sunnah yang sangat dianjurkan. Iya, sunnah yang sangat dianjurkan. Okoro 10 Muharram, 9, 10, 11. Tetapi sininna tau malebbiku di magala-gala mappuasa. Maka sisa, ko tappuasa maneng uleng Muharram, idi magala e. Pa engka tu tau nonri gala. Iya, engka tau magala aku puasa. Tetapi de nawedding to ijello tau laingnge, iya tau de nulle mappuasa, makkedai, gala bawang me de nulle mappuasa. Aga ko de memang nulle tau e. Iya, pa engka tu tau pada lelle tu, pada lelle kesanggupan, engka tau magala mappuasa tapi maka sekke massidekka. Iya. Engka tau magala massidekka tapi de nulle mappuasa. Itu amalan-amalan sunnah kita. Jadi aja tajallu i tau laingnge, aja tahakimi, bettuanna aga, aja naola tatolakangi tauwe. Iya, de nawedding, aja naola tatolakangi tau. Ya, ku idi mulle mappuasa, appuasaki itu. Nah. Sininna tau malebbiku maneng enrengnge sussallekku engkae hadir. Gangkanna iyana 10 Asyura menghapus dosa 1 tahun yang lalu, mompo pakkutana. Agaro kira-kira, magi ro kira-kira kuro suiwi, magai namakessing ladde pemale'na Puang Allah Ta'ala kalau kita melakukan ibadah pada hari itu. Iya, ternyata sininna tau malebbiku, ada peristiwa-peristiwa yang sangat bersejarah. Jadi, de tu nasala tauwe, ya ko makkeda ukoro 10 ompona Muharram, esso makessing. Iya, biasa tu nonri tau mappammula jama-jamang. Iya, makessing memang. Biasa nonri tau melli passero. Ibu-ibu e, budi. Yala sennu-sennungengngi di ogie, maka tu melli passero, sarekkuammengngi sero mana dalli. Iya. Namo tania passero, namo Pajero cocok to. Iya. Pajero makessing pa ko Pajero, yulle melli ukoro 10 Muharram, 10 ompona Muharram. Melli tana makessing to ukoro 10. Esso salamakeng. Iya, esso salamakeng. Makkedai, iya ko ibukka-bukka sejarah sininna tau malebbiku siari-ari. Hampir semua nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala lolongeng asalamakeng kuro esso. Iya, di hari 10 Asyura itu, 10 Muharram. Iya, hampir semua nabi, de tona yang mana, tapi hampir semua nabi mendapatkan keselamatan. Tega bangsa Nabi, Nabina Puang Allah, Nabi Adam alaihissalam. Iyaro Nabi Adam alaihissalam, iyatu assalanna Nabi Adam, para lipa. Assalang tamaneng Nabi Adam alaihissalam, tega pole kampong aslinna, iyanaritu ko surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu idi sebenarna kampong aslitta, ko makkedai tauwe tega kampotta, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya idi ko tu mate, tu melo mamminasa lisu to ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala sesuai dengan apa yang menjadi kampung halaman kita. Okkero kampung aslitta sitongenna, Pak, Nenek, tadang pole okko surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai naipassu Nabi Adam pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala nasaba makkabboi siddi dosa. Aga dosana Nabi Adam? Yaccengngi pole ri Puang Allah Ta'ala untuk repperi yasengnge buah khuldi, jangankan narepperi, nanre laloi. Iya, de narepperi mi bawang tapi nanre. Itu satu kesalahan Nabi Adam alaihissalam sehingga ipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sibalikangngi sibawa di ummana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siaga eganna dosata, tetapi tu macinna sedding tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya, Nabi Adam siddimi dosa nabbua naipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, iya di ummana Nabitta mega dosa yabbua tapi tu macinna tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya sininna tau malebbiku maneng enrengnge sussallekku engkae hadir. Nabi Adam wettunna ipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala dengan penuh penyesalan karena na aga senna, de naniniriwi iya nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala. Akhirnya Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam, aga senna, alaihi salam itu bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Aga parillau doangenna Nabi Adam, Bu? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iro parillau doangenna Nabi Adam lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu makkeda anre gurutta passejarah itu selama 40 tahun itu Nabi Adam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya diampunkan kesalahannya. Iya. Rabbana zalamna anfusana, e Puang, uwissengngi aleku kada salaka, Puang. Iya memang sala, Puang. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iya ko de taddampengika, Puang, iyana mancaji tau rugi. Iro parillau doangenna Nabi, e Puang, addampengika, Puang. Akhirnya, menurut sejarah, Nabi Adam alaihissalam itu diterima taubatnya. Diterima tobatna Nabi Adam alaihissalam pada tanggal 10 Muharram. Iya, kompo 10 empona Muharram, hari Asyura. Iya. Itu yang pertama. Nabi Adam alaihissalam. Banyak lagi kisah-kisah, peristiwa-peristiwa penting dalam 10 Muharram ini. Tegapi sininna, termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam itu dikenal sebagai nabi yang cerdas. Magala, aga senna, berdebat. Itu dikenal pintar berdebat, macam apa-apa. Itu Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya, iya Nabi Ibrahim, iro wettunna engka siddi arung pura makkarung yaseng Namrud. Iya, Namrud. Loi ko Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkedai, "Eh, Ibrahim, engka tonga gaje ro puammu salainna iya?" Nasaba iyaro Namrud nangakui alena sebagai puang, ya apa Nabi Ibrahim de nangakuiwi Namrud sebagai puang. Gangkanna nalaoi Nabi Ibrahim, "Eh, Nabi Ibrahim, engka tonga haje ro puammu salainna iya?" Iya. Gangkanna makkedai Nabi Ibrahim, "De metto je naseng nangka upupuakki. Iya, de nangka naseng upupuakki, de nangka naseng uanggakki sebagai puang." Gangkanna makkedai Nabi Ibrahim, "Tennia naseng, de naseng nakko tu retta-rettana puakku iya." Nakkeda Namrud, "Pekko pale naseng retta-rettana puammu, pekko naseng iyaro puammu?" Nakkeda, "Iyaro naseng puakku, iyaro naseng makkatenniengngi goncinna yuhyi wa yumitu." Iya makkatenni goncinna atutungengnge anrengnge topa matengngengnge. Nakkeda Namrud, "Bah, makkatenni itu." Gangkanna sining tau-tau lebbi male siddi tau, dua tau. Nauni siddi, napatuo siddi, akkeda iya, ya makkatenni goncinna tuongnge, amatengngengnge. Engka tau patuo siddi, engka tau unu siddi, ya makkatenni. Gangkanna makkeda Nabi Ibrahim alaihissalam, de napusayakka. Makkeda Nabi Ibrahim, iyaro maturu'i matanna essoe yang, aga senna, terbit dari timur dan terbenam di barat. Maturu matanna esso gangkanna. Minta ampun Namrud, de nanulle bali iyaro. Pa de gaga kuasangenna untuk maturu iyaro jalanna matanna essoe. Iya, onro accana iya, berdebat, anu, Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Tegapi sininna tau-tau malebbiku, aga atassalanna Nabi Ibrahim alaihissalam, sebenarnya tennia aja atassalang. Tapi carana toa Nabi Ibrahim memmolui raja-raja Namrud. Engka nengka siddi wettu sininna tau-tau malebbiku. Engka upacara keagamaan. Melo nalao iye Raja Namrud bersama dengan orang-orang yang mengikut tau makkacueri. Gangkanna lo iye Raja Namrud, kemudian Nabi Ibrahim de nalo, Nabi Ibrahim berinisiatif untuk menghancurkan semua patung-patung yang disembah oleh Raja Namrud. Iya, gangkanna nahancur maneng iyaro patung-patungnge iya engkae nasompa Raja Namrud bersama dengan pengikutnya. Tetapi engka siddi patung de nahancurkangngi, okkotoniro sininna tau-tau malebbiku napaddengi wase-wasena Nabi Ibrahim alaihissalam. Okkoro patung marajaero. Gangkanna lisu Raja Namrud. Wih, herangi mitai. Magi je nako mana patungnge? Iya. Gangkanna yolli Nabi Ibrahim. Olli naseng Nabi Ibrahim, pa alena minangnge de nakkacio okko acara keagamaan kita. Alena mi de nakkacio. Gangkanna sininna tau-tau malebbiku yolli Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim alaihi salam yolli, loni lettu mangolo ko Raja Namrud. Makkutanai Namrud ko Nabi Ibrahim, "Ibrahim, iko tunga ga, iko ga naseng ancuru iya anu, patung-patung ini, berhala-berhala ini, engkau ka yang menghancurkan?" Aga naseng Nabi Ibrahim, polero Nabi Ibrahim, makkedai, "Tania naseng iya. Taniga pale?" Nakkeda, "Tanai naseng itu patung maloppoe we." "Tanai naseng itu patung maloppoe. Aja ni mutanai." Nakkeda Raja Namrud, "Macca bawang mi naseng iya Ibrahim. Macca bawang mi naseng alemu. Cocok gape naseng itanai iyaro patungnge. Na de nulle mangkalingai, de nisseng mabbicarai. Pekko carana naseng itanai?" Letto aga naseng iya utakna, belek-belek tu. Gangkanna makkeda, "Issa niga belek-belek. Issa niga diga utakna, misseng makkeda de nulle marengkalinga, de nulle mabbicara, de nulle makkita, de nulle papole amaupakeng, de nulle papole acilakangeng, magi nangka pale naiko sompai." Iya. Iyaro naseng Nabi Ibrahim, raccana pikiranna Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Purai pada makkoro Raja Namrud penni makere-keremi. Iya, makkotoni ro sininna tau-tau, kalau orang punya kuasa itu, ya ko, kalau orang punya kekuasaan, kalau kalah dalam berdebat, pasti memanfaatkan kekuasaan. Iya. Agi-agi carana, dengan cara kekerasan sekalipun, kalau orang punya kuasa. Kalau sudah kalah berdebat, akhirnya nasuro maneng sininna pakkampong, sininna pakkampongnge pada pasipulungngi aju tunuang. Gangkanna iyaro pakkampongnge wettuaro pada pasipulung aju tunuang. Maki aju tunu panno lapangangnge sininna tau-tau malebbiku nappa natunu. Kotoniro wettu sininna tau-tau malebbiku, naiyappeng Nabi Ibrahim ko tengngana api. Tapi sebelumna yappeng, wi, maga nangka Nabi Ibrahim alaihissalam melo yappeng ko tengngana apie, wi, engkai malaika e liwe selanna. Gangkanna nawere tawarang Nabi Ibrahim alaihissalam, "Ibrahim, magi je naseng cessuro? Magi mucessuro ka naseng, kada je mesurokku." Nakkeda malaika, "Ko musuro ka naseng paddengngi ro api, na iya je maturui bosie we. Upabosiwi naseng na paddengngi ro apie." Makkeda Nabi Ibrahim, "Tenro ko naseng mangillau." Nakkeda, "Ko ka Puang Allah Ta'ala." Nakkeda, "Ko komo ko Puang Allah Ta'ala, lebbi ko ya langsung. Ya ko komo ko Puang Allah Ta'ala, lebbi ko ya langsung mangillau ko Puang Allah Ta'ala." Gangkanna iyanaro nabaca sikkiri Nabi Ibrahim, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Cukuplah Allah Subhanahu wa Ta'ala, genne-genne'ni Puang Allah Ta'ala sebagai onrong mallinrung, anrengnge topa onrong millau pattulung. Iyaro sikkiri Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan itu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tanggal 10 Muharram juga. Di hari Asyura. Gangkanna wettunna pura massikkiri marilodong Nabi Ibrahim alaihissalam, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim." Api, rubai sipa pallamu mancaji macekke, cekke iya weddingnge passalama'i Nabi Ibrahim alaihissalam. Iye, nasaba duang rupa to tu paunu, namo tu pallae paunu to, iya ko taliwa pallai, namo cekke e paunu to, ko taliwa cekke. Iye. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni," ruba iya tu pallamu api, mancaji macekke, cekke iya weddingnge passalama'i Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Iyanaro sininna teman-teman labikku. Itu juga terjadi pada tanggal 10 Muharram. Itu keistimewaan ini bulan yang akan datang, khususnya 10 Muharram. Iya. Salama Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, tega pi sininna teman-teman labikku. Nabi Musa. Termasuk Nabi Musa yang denre urampengekki pangiku. Orang-orang Yahudi itu berpuasa di 10 Asyura, hari 10 Muharram, hari Asyura. Itu karena Nabi Musa selamat. Jadi pada lain-lain ujianna tu Nabi e. Iya, maderri to engka atassalanna Nabi e. Kotoniro na wettu wiring ujian. Pada lain-lain. Pada-pada to denre iye Namrud e sibawa Firaun e, termasuk to salah siddi tau betta iya ko lino e. Onro bettana iyaro Firaun, sininna tama-tama lebbiku, iya ko tau bettamo kapa ko Rappang, depa nacoba betta iya Firaun. Iya, nasaba magai onro bettana, nakui to alena sebagai puang, pada denre Namrud e. Nakui alena sebagai puang. Mega mo tau betta ko kampong tadi topa ka mengaku sebagai puang. Iya, onro bettana iye sininna tama-tama lebbiku e Firaun e, tanrana to abettarengnge degaga to memang termasuk asenna lettu makkokkoe, Bu, seddi de nengka yangkalinga gonana, Bu, di. De nengka tau yaseng Firaun kapa, Pak? Iya, engka mo, mega mo yaseng la Fira niga, mega mo, tapi degaga tau yaseng Firaun, namo garup-garup anak muda, de tu gaga mi mala yaseng, namo tau betta sekalipun degaga mi masengngi anakna Firaun. Iya, itu to mancaji kita-kita iya lao ri pada idi maneng, maka iya tu balik kutu betta ladde. Iya, yarega majasi, Pak, makalallaing ampe kedo, namo asetta de to nami mala itu, apalagi ku ampe-ampeta. Iya, asetta lagi na de nami mala itu. Iya to naro salama Nabi Musa alaihissalam dari kejaran Firaun pada tanggal 10 Muharram hari Asyura. Iya, so salama memang. Hari keselamatan. Tegapi sininna tama-tama lebbiku. Kato Nabi, yaseng Nabi Yunus bin Matta. Iya, Nabi Yunus bin Matta. Ya tosi Nabi Yunus alaihissalam itu, kamponna Nabi Yunus yaseng Ninawa. Engka umma'na, makaji umma mako kaddona, Pak. Maka kaddo, ikong ke podangi kemana balinna deh. Iya, tar biasa. Ya ko termasuk makkokkoe mopa, mega mopa tau makko. Iya, ko padangi suruga neraka biasa makkada biasa golla. Biasa, engka naga tau pura lisu maccarita. Iya, makkotoni rumana, maka kaddo. Iya, newa je Nabi Yunus. Nah, aga tosi kesalahanna Nabi Yunus, nonroi apatturennuang. Patturennu Nabi Yunus. Nah, iya tu sipa patturennu, nacca tu Puang Allah Ta'ala. Sipa putus asa. Patturennu Nabi Yunus, gangkanna marillau dokkalellani ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba de namelo tauwe maccio ko Ninawa, gangkanna millau ri Puang Allah Ta'ala. Nabi Yunus alaihissalam makkeda, "E Puang, paturung abalae ko kampong Ninawa." Paturung. Wettunna marillau dong Nabi Yunus makkoro nangkalinga iyero denre umma makaddoe, nakkada, "Tegani je?" Tegani, made pigagai. Nakkada Nabi Yunus, "Matu pi tajemmoi." Nakkada, "Aja je na matu makkokkona." Wih. Onro kaddona ye, sininna tama-tama labbiku ye, ummana Nabi Yunus ko Ninawa. Ya, gangkanna sininna tama-tama labbiku. Iya Nabi Yunus alaihissalam, patturennuni, gangkanna nalai alena, madde'i ri siddi kampong, gangkanna lao makkappala Nabi Yunus. Okko sikappalae nakenna sicobaan Nabi Yunus alaihissalam. We, maga sianang ka pole bombang loppoe. Iro wettunna pole bombang loppoe, makkadai, aga sanna supiri'na kappalae, ada supiri'na kappalae. Dece naseng, natulabu naseng, ya kongka maneng yo. Harus engka naseng siddi tau. Na ibuang okko, harus engka siddi tau buang alena okko. Sarekko mangaja nalabu kappalae. Gangkanna dengan cara diundi pada waktu itu, yundiwi. Yundiwi ka niga melo ibuang. Gangkanna yundiwi yang pertama menre asenna Nabi Yunus. Ah, Nabi Yunus menre asenna. Pura siyundi mappakoro, yulangi si wekka dua. Cobana kapang idi ibu-ibu yang mengarisa marioki ko menre asetta. Tetapi iye arisang anu mi, arisang melo mi buang notasi. Yang kedua menre si. Iya sanna. Yang ketiga menre si sanna gangkanna. Dena naisuro Nabi Yunus alena naluppa. Iya, nasaba magi tuli asenna. Wettunna luppa, nasuro Puang Allah Ta'ala siddi bale yaseng ikan nun yang besar. untuk memme'i Nabi Yunus alaihissalam. Iya. De'to ni isuro manre. Iya, yapa tu ko isuro manre nulle majemmu tauwe. Tapi isuro mi memme'i. Jadi Nabi Yunus alaihissalam itu yemme' ko balewe. Itu sebagai tanda untuk mengasingkan diri juga. Jadi ada tiga kegelapan yang pura nola Nabi Yunus alaihissalam. Yang pertama, kegelapan malam hari. Yang kedua, kegelapan dalam perut ikan. Yang ketiga adalah kegelapan dasar laut. Maka kira-kira petang. Nah. Iyanaro sininna tau-tau malebbiku, selama 40 hari juga menurut sejarah Nabi Yunus itu ditelan oleh ikan besar. Aga parilodongenna Nabi Yunus, sikkiri Nabi Yunus yang senantiasa nanu ko Puang Allah Ta'ala, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." La ilaha illa anta. Puang, de' gaga puang saliwenna idi, Puang. Itu mappassiwai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illa anta. De' gaga puang saliwenna idi. Subhanaka. Idi na pemaserro mapaccing. Inni kuntu minaz zalimin. Majeppu. Ya memang salah kasi, Puang. Iya. Ya memang pura tassala, Puang. Iya, nangaku itu alena. Jadi, iya tu naro sininna tau-tau malebbiku. Iya ko tu millau toba tu ri Puang Allah Ta'ala. Itu sebagai pengakuan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Namo taganrusui istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Iya ko de' tangakui atas salatta, itu juga belum termasuk taubat. Iya, aga bettuanganna sining tau-tau malebbiku. Iyanaro nakkeda guru tau panrita. Kalau kita mau beristighfar itu hadirkan tema. Tega yaseng hadirkan tema. Tingerrang-ngerrang iyaro atas salatta maddioloi pura ipigau, nainappa irampe-rampe, yang ngakui ri Puang Allah Ta'ala, kemudian kita berjanji tidak mengulangi lagi, itulah yang dimaksud dengan taubatan nasuha. Astagfirullahalazim, eh Puang, wettukku kasi kallolo popuraka makkohe. Paja na pigau i Puangnge. Eh Puang, wettukku kasi anak dara po biasa maneng upigau anu makkoe, paja na pigau i Puangnge. Eh Puang, metta kasi ballega ku nappa upigau iya, naparelluangngi agamae Puangnge. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengngi sesallak ke hadir. Iyaro parilodongenna sikkiri'na Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Dan itu juga setelah 40 hari berzikir seperti itu, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya iyaro denre bale loppoe, ikanun, itu membawa Nabi Yunus alaihissalam ke aga senna, pinggir pantai, dan Nabi Yunus alaihissalam itu selamat juga pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Inaro nayaseng esso salama, hari Asyura, makessing, iya ko engka aga-aga meta pammule makessing. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge silessureng engka hadir. Makanya dari itu sininna tau-tau malebbiku, dalam konteks hari ini, iyatu wettue de' napaja mapputara, siang berganti malam, sininna tau-tau malebbiku, umur juga kita semakin berkurang. Makanya kita gunakan sebaik-baiknya umur yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita sebagai sarana untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapancaji manenna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala sebagai laleng untuk marappe ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Tapancaji manenna kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan sebagai jalan untuk bertakwa kepada Allah. Karena kenikmatan yang paling besar adalah narekko engkani mullei macawe ri Puang Allah Ta'ala, mareppe ri Puang Allah Ta'ala, pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, niniriwi iya manenna nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala, tannapodoi napassalama'ki Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.